sem bjó á Skólavörðustígnu í Reykjavík. Og þegar myndikaflinn kemur þá segir þið bara Rauða Rauðka, hvað varst að gera í nótt? Ég segi bara Rauða Rauðka, hvað varst að gera í nótt? Og fyrir rauðu húsi á hótt og tælir menn með fölum töfrum titrandi inn titrand á beinunum viti sín í álífi hennar hvorki grafinu gleymt hjá mér með hinum sem ánga sjúk í glugganum okkur sem slefum sjúk í glugganum. Gestan eru bæjarins bestu skinn en aðri koma lengra frá og gista á holiday inn þegar vakandi vaki ég einn við gluggan minn. Kom og svo! Takk fyrir!